Pues es verdad que en este sentido, ¿no?, en las aplicaciones de fitness y salud hay una competencia pues muy asentada, además con mucha trayectoria. Pero nosotros justamente, pues fíjate, se publicaba hace poco en las últimas estadísticas, ¿no?, que el 96% de los usuarios de aplicaciones móviles de entrenamiento son súper fieles a su aplicación. Entonces esto que a priori te puede asustar viendo un poco los competidores a los que en el mercado al que estás entrando, ¿no?, los competidores que hay, pues justamente a mí me dio la sensación contraria, ¿no? Es decir, si nosotros al final hemos segmentado y hemos descubierto un nicho con un potencial muy alto porque no estaba habiendo una respuesta específica a las necesidades concretas que tenían estos usuarios, pues nos damos cuenta de que ese 96% de fidelidad para nosotros es un dato muy positivo, ¿no? Si nosotros al final lo que estamos haciendo es crear un nuevo espacio, ¿no?, un océano azul al final dentro de esa competencia tan avasalladora que hay, estamos abriendo por esta segmentación un espacio nuevo que no existía, no había respuesta a estos usuarios que tenían estas necesidades tan específicas, y de esa manera nosotros, además creando toda esta comunidad que llevamos tiempo trabajando además también en ella, observando cuáles son de verdad sus necesidades, sus deseos, sus pasiones, y un poco dando respuesta con esta hiperpersonalización que estamos haciendo, pues resulta que te abres tu pequeño hueco, ¿no?, dentro de esta competencia de las apps de entrenamiento que es tan potente. Entonces, bueno, de esta manera un poco justamente lo que recomendaría si hay otros emprendedores que a lo mejor quieran enfocarse en este tema es que busquen el vertical pues deportivo o específico que tiene verdadera relevancia para ellos. De hecho, tenemos otros casos en Europa de aplicaciones de entrenamiento que están especializándose en verticales deportivos y bueno, pues puede ser una opción muy interesante crear tu propia oportunidad al final para entrar en un mercado que efectivamente es muy grande y la competencia es feroz. Bueno, pues Powering Off-Road surge de una forma súper orgánica y natural, la verdad, o sea, fue parte de nuestra propia experiencia de aquel momento. Nosotros teníamos un centro de entrenamiento personal y porque vivimos en la Sierra de Madrid en un entorno pues además que es muy propenso al tema de la moto, de la bici, de campo, nos empezaron a llegar clientes que tenían este perfil deportivo, ¿no? Y nos dimos cuenta que eran aficionados que traían problemáticas comunes y que tenían el foco en necesidades muy concretas. Con lo cual pues, observamos que al ser esto una pauta bastante habitual, pues podíamos intentar indagar ahí, ¿no? Hicimos un research así un poco digital, vimos que había muy poca información, que la gente sin embargo en internet preguntaba mucho sobre estas problemáticas, sobre estas lesiones recurrentes y en general pues un poco por la duda sobre cómo prepararse, cómo montar mejor, cómo evitar caídas, etcétera, ¿no? Con lo cual nos dimos cuenta que había una falta de información en internet, que además la información que había era además de escasa, poco verídica. Con lo cual decidimos abrir un blog, ¿no? Y de esa forma pues empezar a divulgar también a través de las redes sociales pues sobre preparación deportiva, sobre mejora de las lesiones, recuperación, etcétera. Y nos dimos cuenta de que esto empezaba a traer tracción en habla hispana, ¿no? Y poco a poco fuimos generando una comunidad en las redes sociales de una forma súper natural y bueno, la comunidad de Facebook la verdad es que fue un peso bastante importante porque conseguimos en muy poco tiempo 30.000 usuarios dentro de la comunidad, todos hablando sobre preparación deportiva, lesiones, etcétera. Y pues de esta forma nos dimos cuenta de que si había una pauta que se repetía, si había dudas constantes de todos estos usuarios, pues podíamos tener ahí un principio un poco de mercado, ¿no? Con lo cual hicimos un research un poquito más profundo, vimos que no había competencia, que la competencia que había pues no tenía difusión en internet prácticamente, trabajando de una forma muy local y muy geolocalizada, ¿no? Y de esta forma pues ya decidimos que viendo que había ahí a lo mejor un principio de mercado, pues teníamos que dedicar nuestro tiempo a Powering Off-Road y de esa manera empezamos ya a generar lo que es todo el proyecto de una forma más seria. Las cosas buenas que tiene este proyecto es que hay una comunidad previa de apasionados de estos deportes y en ese sentido tienen un arquetipo muy concreto, ¿no? de uso de vida, de personalidad, de cosas que les gustan. Y de esa manera a nosotros nos está facilitando mucho, ¿no? El identificar qué necesidades son las que tienen, dónde están, qué desean, qué les gusta y enfocarnos justamente en esos aspectos, ¿no? Entonces nosotros a través de diferentes canales, sobre todo enfocado en el entorno digital, pero también en el entorno offline, estamos creando pues toda una estructura de contenidos que sabemos que son cosas que ellos necesitan saber, que son cosas que les interesan y de esa manera nos enfocamos y existimos en todos los canales donde ellos están habitualmente, donde tienen presencia
y damos respuesta a todas las cosas que les inquietan. Entonces pueden encontrar desde temas de preparación deportiva, alimentación, suplementación, hidratación, cómo ir a las carreras, cosas que realmente se alinean con los valores que tienen estos usuarios en concreto, ¿no? Entonces, en este sentido estamos cogiendo modelos de startups de contenidos que en Estados Unidos están teniendo mucha fuerza, que se orientan básicamente a la generación de un lifestyle pues sobre una temática determinada. Pues tenemos desde proyectos sobre emprendeduría a proyectos profesionales de mujeres profesionales o de lifestyle deportivo también aplicado a lo mejor a otros entornos. Y en ese sentido nosotros estamos atrayendo esos modelos, ofreciendo contenidos de alta calidad en los canales en los que ellos existen, que nosotros potenciamos mucho. Mantenemos una conversación muy directa con los usuarios y de esta manera pues se va generando toda una serie de contenidos pues muy potentes que al final estamos llevando todos a apuntar a nuestra marca, ¿no? Entonces nos convertimos en su lugar de referencia y de esa manera cuando ellos quieren acudir a consumir estos contenidos van a acudir siempre a donde estamos nosotros. Sí, la tecnología está cambiando la forma de entrenar totalmente desde hace años, de hecho, o sea, grandes corporaciones que ahora mismo de hecho están aplicando una parte de su producto a todo el tema de aplicaciones de entrenamiento. Lo que está haciendo en realidad es acercarse mucho, ¿no? el concepto de entrenamiento, de salud, de bienestar a los usuarios de una forma súper directa que antes no existía, que está en tu móvil, o sea, directamente abres tu móvil y ahí te encuentras, ¿no? Entonces esto está acercando tanto a los usuarios la posibilidad del entrenamiento que incluso está atrayendo a muchas personas que antes ni siquiera se hubieran planteado que toda esta vida de salud y de bienestar físico o incluso interno pues era para ellos, ¿no? De esa manera está abriendo puertas a un lifestyle concreto a personas que antes ni se lo hubieran planteado. En ese sentido esto ya viene sucediendo, pero actualmente de hecho además toda esta capacidad de hiperpersonalizar los productos que la tecnología nos está facilitando por todos estos avances, pues desde inteligencia artificial, bueno, machine learning, todo el tema de big data, etcétera, al final lo que está consiguiendo es que los productos sean súper directos para justo dar en el clavo con lo que el usuario necesita de una forma totalmente personal. Uno de los valores más positivos que tiene este nicho precisamente es la generación de comunidad. O sea, ellos ya de por sí tienen eso integrado en su ADN y en su vida, en su día a día, generan mucha comunidad con otras personas de este mismo entorno, ¿no? Entonces eso a nosotros nos parecía una situación muy interesante para que nosotros a nivel digital pudiéramos reforzar esa comunidad, crear una comunidad que fuera global, que obviamente los usuarios pues hablan con los que tienen cerca, pero nosotros lo que queremos es atraer a los usuarios de todo el mundo, ¿no? Y recogerlos de alguna manera, puesto que los valores siempre son comunes, los problemas siempre son comunes y se repite, ofreciéndoles un espacio que no existe y de esa forma también incluso cambiando un poco el paradigma del sector, ¿no? Porque es cierto que en el sector del motociclismo pues normalmente los productos son pues mecánica o son equipación y obviamente el marketing que se ha hecho hasta ahora en el sector pues va muy orientado hacia esos productos, ¿no? Que sin embargo nosotros estamos desfocalizando el punto de atención del producto pues, final, ¿no? de la herramienta y lo estamos poniendo en quien es, según nuestro punto de vista, realmente lo importante, que es el aficionado que utiliza esas herramientas, ¿no? Entonces estamos cambiando también ese paradigma dentro del sector, estamos poniendo el foco de atención en el piloto, en el aficionado, que es el consumidor realmente dentro de este sector. Y de esa manera, pues creando todo este lifestyle, creando toda esta comunidad y generando todo nuestro marketing de contenidos en torno al piloto como figura relevante dentro del sector, pues estamos generando este cambio, ¿no? que es muy importante.